بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Wadjima zangu wa kiislamu, harumwa emna video yi, ngamdjo rihadisi mbapvi zila ndrongoo ikao zo utsongesa ye couple yenshi harumwa wema, yenshi harumwa bonheur, yenshi harumwa mahaba, loin de soucis, loin ya disputes zindji, na guerre zindji, na mashaka mendji, ne couple ishinde, yaani, yenshi harumwa muda mwindji, harumwa raha na raha. Na mkepvo mwendje harumwasi, hauka ne mahadisi yanu ngao important, insha Allahu taala, soyez avec nous. أنت حبيبتي، أنت زوجتي. Wadjima zangu wa kiislamu, kasturi taliya ukana miongoni mwa ze ndrongoo ikao zo utsongesa ye couple yenshi ndro, ye couple yenshi hata hale, ndeka ngapvo sentiment entre yahe mlola na ne mlolwa, au entre yahe mdrume ne mdrumshe. Haizo, eka ngarikubaliana ukana ye mahaba, ne sentiment, ne amour, yo nde itsongezao ye couple yenshi, yapvo lazimishiwa ridjuwe ze ndrongoo ikao zo utiya mahaba hosoni mwe mdrumshe, zirudi tsena ziendjeza mahaba hosoni mwe mdrume. Watukufu wa Islam, miongoni mwa ze ndrongoo ikao zo uzidisha mahaba, ndo wakati haina mdzima harimwa wo waili, entre yahe mdrume ne mdrumshe, ufanyo mahaba, ufanyo picha la irumbi na mahaba hosoni mwe wasaya. Basi miongoni mwa izo, ngilazimisho pvwake mba wakati ye mdrume yafanye mna cadeau, yanike mdrumshe, yamtamaniye. Mana ngahundro ukana ngodjo parisa mdrume halola mdrumshe, ngondo watimizi maha mine, maha mitsanu, maha mirandaru, ngumwangaliyo, ngumhulu, ngufanyo, ngutowe masurufu, ngulipvo ze facture, sha, yaani mwanamshe raka katsina mna souvenir mtiti ya ukana mdrume hahe haparo ndaho Carrefour, hamhuliya mna jupe, hamhuliya mna gona, hamhuliya mna body, izo miongoni mwa ze ndrongoo ikao zo utiya nuru. Au ye mdrumshe wenda ho marché yafanyao ze courses, haono mna montre udjiso, mna saya udjiso, ula hadjo djise mdrume hangu, hamhuliya, haono mna shati mwema yanyongoha, ula hadjo djise ye mdrume hangu hamhuliya, haono kofia ya publielwa Facebook mfano, nge huziwa, bali mdrume hangu eka zaili hadjo djibiwa. Yaani, wapvuza wana matamani entre yahe mdrume ne mdrumshe. Na harimwa maelezo yanu, ngamdjo renga exemple ikao kena ukaya hule. Usiku, miongoni mwa usiku, ni exemple yinu ngamwirengo, nionese ukana ketsu hutadjia mdru yakane million na million uyenshi heureux harimwa emaesha yahaho. Mkinishiha utsikena hata hindru shimilikiyo uyenshi harimwa heureux na mahaba harimwa ecouple yahaho. Usiku, miongoni mwa usiku, tsitamani nuzise mdrumshe hangu mdzadze Zainu Mfaume, ikao mi umwandza hakuyu, emba hindru ikao nemtamaniyayo, ngedjo uka souvenir harimwa emaesha yahatru ne couple yahatru. Basi tsika ulinda ya ukana ngudjo nambia ukana enda nihuliye portable fulani, iPhone, enda nihuliye gauni, enda nihuliye gari, enda nihuliye kadha, enda harimwa duka fulani, fanya kadha, izo ndizo naka ulinda. Sha ye réponse yadjoka udjanike yo, ngedjoka udja ichanger ye, yaani yela mafikira ikao ndo nakana yontsi pia, nielewe ya ukana ketsu hutadjia milliard mdru ya rendre mdrumshe heureuse. Mais juste, na petite attention, ngu changer, yaani emaesha, na ne amour, na ne sentiment yahe mdrumshe. Basi wakati ikao ndo namuzisa, le djawabu amba kana ukana bo she, kweli ngwandzo udjuwe? Tsamba oui ngamwandzo nidjuwe. Kweli ngwandzo udjuwe mba hindru ikao ngedjo uka souvenir harimwa endola yahatru, idjo utsongeza nienshi heureuse? Tsamba oui, tout à fait. Yo nde maana huzisa, hamba ngamwandzo, haina wakati udjo ulawa pvondze, swa huka ho msirini, swa uka hazini, eka hudja ho dahoni, utsikentsi harimwa ecanapé, utsihentso mkoba, raha wedja tsaho mbapvi hanu ikao ndo uliyo, unike mna bisou. Yo le cadeau le plus cher du monde. La ilaha illallah. Basi tsidenge, tsamba kana kweli si wandru waume, yaani ngasina négligence ya ukana mna bisou ngurishindo, mna kalima mwema ngurishindo, mna je t'aime ngurishindo, ngodjo mdharau ya ukana wo mna je t'aime, wo mna bisou, sha eka udo tunda ye effet itriyao harimwa emdrumshe, wallahi la mathila lahu. Haizo, na mke wandru udo tamaniana wana makado, na urongozana ndro, na hambilana makalima mema, ba izo miongoni mwa ze ndrongoo ikao zo utsongeza endola ihuwa, na omba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, yatriye nuru harimwa ze ndola zahatru, yadjaaliye wandru ikao ngwao harimwa problème, Mwenyezi Mungu yatowe harimwa ze problème, yarizidishe. ribakinishe mahaba, ridje rende rakale no wandruwashe hatru harumwa mbepvo, insha Allahu taala. Wassalamu alaikum. أحبك مثل ما أنت.